Qanorooqareermat silassarlu saqqummiunneqareermat maanna allarluinnarmut saassaagut. Tassa aqagu ulloq tassaassooq nunarsuaq tamakkerlugu innarluutillu ulluata. Tassunga atatillugu Kommune Qeqqata Sermersooq alutornartumik tamanut ammasumik maani Nuummi ataatsimuualaartitsissamaarpoq. Taamaammallu tassa aggersarnikuuagut Kommuneqarfik Sermersuumi innarluutilinnik sullissiveqarfimmeersut Signe Petersen aamma Sikkersoq Andersen, tamassa. Qujanaq. Kingusinnerulaartukkullu aamma inuit innarluutillu oqaaseqartartuat Qivioq Løvstrøm Sisimiunut attaveqarfigiumaarparput. Kiisalu innarluutilinnut naalakkersuisoq Anna Wangenheim aamma pulaartoriumaarlutigu. Siullermillu ilanngutassiamut sammisamut tunngasumik takusaqaqqaalaassaagut. Naalagaaffiit Peqatigiit decembarip pingajuanni ulloritittagaat tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu innarluutillit ulluat. Nunarsuarmi missingersorneqarsimavoq inuit annertunerusumik innarluutillit 1,3 milliardiusut. Tassa imaappoq nunarsuarmi innuttaasut 16 procentii imaluunniit inuit arfiniliuppata ataaseq taakkunani innarluuteqartartoq. Naalagaaffiit Peqatigiit paasissutissaataat aallaavigalugit nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit inuit innarluutillit piitsuullutik inuusartut. Suliffigineqartunilu immikkoortitaaneq aqqusaarneqakkajuttartoq. Amerlasuullu aningaasarsiamikkut annikinnerusumik akissarsiaqartinneqartarlutik. Nunatsinni innuttaasut innarluutillit innarluuteqarnertik pissutigalugu ikiorserneqarnissaminnik pisinnaatitaapput. Qanoq ikiorsiisoqassanersoq innarluutillit pisariaqartitaa malillugu aalajangerneqartarpoq. Assersuutigalugu ulluinnarni tapersersuisumit ikorfartorneqarneq, angalanermi ingerlanneqarneq immaqaluunniit piffissaq tamakkerlugu innarluutilinnut inissiisarfimmiinneq. Innuttaasut innarluutillit innarluutilinnut sullivigineqarsinnaasutut nalilersorneqarsimasuni sulinissaminnik periarfissaqarput. Tilioq inuit innarluutillit oqaaseqartartuata suliassaraat Naalagaaffiit Peqatigiit inuit innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaat malillugu inuit innarluutillit inuiaqatigiinni soqutigisaat isumannaatsumik siuarsaasumillu aallunneqarnissaat. Pissassarfik tassaavoq nuna tamakkerlugu innarluutilinnik sullissivik Sisimiuni inissisimasoq. Taanna sulianut tunngasunut ilitsersuinermik, siunnersuinermik, nalilersuinermik, ilinniartitsinermik, pikkorissarnernik, timikkut eqqarsartaatsikkullu oqalunniarnikkut oqaatsitigut innarluutilinnut tunngatillugu timigissarnermik sungiusarnermillu neqerooruteqartartoq. Signe Sikkersorlu, tassa ilissi aqagumut assigiinngitsunik pilersaarusiornikuuvusi, taakku kingusinnerulaartukkut itisilerumaarpagut. Siullermik sooruna taamatut Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutilinnut ulloqartitsinera Kommuneqarfik Sermersuumiit nalliussissallugu pingaaruteqartoq? Siullermik ukua inuk kinaluunniit ilaa peqateqarnissamik qanoq pisariaqartitsisarmat. Taava aaqqissuussaq una tamanut piginnaasakinnerat qanoq piginnaasakitut kisimik pinnatik kisianni ataatsimoorussami ataatsimut naapeqatigiinnissaq aamma siunertaralugu. Taavalu inuulluataarneq, nuannisaaqatigiinneq, ullorsioqatigiinneq malunnartinniarlugu. Inuiaqatigiit aamma ammaannerussagatsigu. Ja. Tassa aqagu Nuummi Katersortarfimmi ullaap quliniit marluk tungaanut åben huseqarniarpusi kikkulluunniit soqutiginnik tikilluaqqusaallutik. Siunertaa oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Una siunertarineruara inuiaqatigiit tamanut ammatillutillu peqataatitsinerunissaat, siuarsaaqataaffigerusukkatsigu. Taavalu siunertaralugu inuit ilaanni nalusaramikku sumut saaffiginnissanerlutik. Taava ammasumik taamatut, tamanut ammasumik pilersaarusiornitsinnut periarfissaqassagamik immikkut ilisimasaminnik naapitsilaarnissartik. Taavalu Kommuneqarfik Sermersuumut sumut saaffiginnikkunik ikiorserneqarnissaminnik paasisaqarnissaq anguniarlugu. Taannaannaanngilaq aamma innuttaasunik innarluutilinnik sulisunik oqaloqatiginnissinnaanera aamma siunertarinikuuarput. Tassa tamanna aqagu Nuup Katersortarfiani pisussaavoq. Oqalugiartoqartussaavoq oqaatigilaareernittut. Aamma tunissuteqartoqartussaalluni makitsisoqarlunilu. Qanoq oqaluttualaarsinnaaviuk? Visiuk. Immaqa Siinap akilluarsinnaaneruvoq. Siullertut soorunalimi matuammarput tikilluaqqisissuunga. Taava assigiinngitsunik sammisaqartoqareerpat Nikkiminngaanniit 12.30 eqqaama sakkanaapertorlugit prisoverrækkelsimik peqassooq. Taava piffissap ingerlanerani isaasunut normunut tunioraassuugut, 13.45 makitsilluta aallartissuugut isertut aamma pinnattassaanik aamma tunissuteqarfigilaarlugit qujaffigalugit. Tassa assigiinngitsunik sammisaqartitsiniarpusi, soorlu aamma meeqqanut sammisaqartitsillusi, ukua misiginiutit atorlugit pinnguarnerit, skattejaktertitsinerit, assilisaffeqarsinnaallutik, soormita taakku toqqarpisi? Siammasissumik innuttaasunut ammasumik periarfissagerusukkatta. Imatuinnaanngitsoq uagut immikkoortortaqarfipput sullitagut 18-ininngaanniit qummut sullittuuagut tassa inersimasut. Taava International Handicap-dag ajugami, taava siunniunnikuuarput tamanut ammasumik periarfissiigutta aamma meeqqat, inuusuttut, inersimasut, utoqqaat kikkulluunniit sammisaqarfigisinnaasaannik periarfissagerusulluta ataatsimuualaarnermik, kialaarnermik, nuannisaqatigiinnermik siunertaqarnerulluta. Alutorivippara una immikkut nerriveqartitsisussaanersi tassani soorlu immikkut ilisimasallit oqareerputit. Naapinneqarsinnaallutik soorlu inunnik sullissisut aammalu pillorissaasut. Eqqartueqatigineqarsinnaasallutik soorlu ingilluni imaluunniit soqutiginnittunut. Assut alutornarpoq. Maanna Sisimiunut attaveqarfigaarput inuit innarluutillit oqaaseqartartuat Qivioq Løvstrøm. Hallo Qivioq. Halai. Qivioq, inuit innarluutillit ulloqartinneqarnerat qanoq pingaaruteqartigaa? Tassa pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa taamaasilluta inuit ulluinnarni immaqa takunngitsuusaarneqarsinnaasaq naligiimmik peqataatinneqarnissaanut ineriartortitseqataassagatta. Tamanna qanoq nalliussissamaarpisiuk? Tassa uagut maani Sisimiuni kaffillerniarpugut. Taavalu aamma iluatsillugu Ilulissani aamma kaffillertitsiniarluta Kalaallit Nunaanni inuit innarluutillit piginnaanngitsutullu kattuffiat, KNIPK, ukioq manna suleqatigerusussimagamitigut. Taamaasilluta maani Sisimiuni taavalu Ilulissani taamatut pikialaartitsisinnaalluta. Una nunami sinnerani. Tassa misilillugu oqalugiaatit taavalu nipilersortoqarneri Facebookikkut liverniarpagut tamanut ammatillugit. Neriulluta ukiut ingerlanerini immaqa oqassagaanni sineriak tamakkerlugu taamatut ataatsimoortitsisarsinnaassalluta, pikialaartitsisarsinnaassallutalu. Alutornaq nittartakkatsigu ataatsimoortitsiualaarniartusi liverlusi. Tassami ullutsinni taanna atorneqarluarami uagut aamma ilannguttariaqaratta. Ulluni makkunani allattoqarfissinni suut ulapputigileruttorpisigit? Tassa uagut ukiumoortumik nalunaarusiarput piareeringajalerparput. Aammalu ullut makkunani, tassa 25. novemberiminngaanniit decembarip qulinganata tungaanut. Nunarsuaq tamakkerlugu arnat niviarsiaqqallu persuttagaasarnerat akiorniarlugu paasititsiniaaneq ingerlanneqarpoq assigiinngitsorpassuartigut. Uagullu ilanngussimavugut arnat niviarsiaqqallu innarluutillit nunatsinni. Taakkua persuttagaasarnerat akiorniarlugu paasititsiniaanernik ingerlatsitsilluta. Aqagu ulloq qanoq neriuuteqarfigaasiuk? Tassa neriuppunga qanilaarneq, inissaqartitsineq, oqaaseqaateqarsinnaanerlu takussaassasut. Tassami ila tamatta naligiimmik peqataasinnaasariaqarpugut inuiaqatigiinni, tamatta naligiimmik aamma inuttut pisinnaateqarfitsinnut ulloq eqqaasitsisussaassagamik. Naggasiutigalugu innarluutillit qanigisaasullu ulloqartinneqarnissaat eqqarsaatigalugu qanoq oqarfigerusuppigit? Tassa soorunalimi uani inissaqartinneqarneq, takuneqarneq, peqataatinneqarneq pingaaruteqarluinnarpoq. Kisianni ulloq una aamma atorneqartarpoq nukittorsaaneq, eqqaatitsineq, taavalu aamma oqartussanut timitaleeqqusitsinermik. Taamaammat soorunalimi aamma suli akisussaasut apeqquserneqartarnerannut inissaqartitsisussaavoq ulloq manna. Uanilu ullut tamaasa malugineqartartoq qanigisaasunik taavalu inunnut innarluutilinnik, taakkua aamma takutinneqarnissaat pingaartilluinnarpara. Qujavungalu aamma taamatut suli piumassuseqarluta nunatsinniikkamik. Qivioq Løvstrøm, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, aqagulu ullorsiorluarisi. Qujanaq, ilissilu. Ilissi taamatut arlaannik aaqqissuussigaangassi innuttaasunit suut apeqqutigineqakkajuttarpat imaluunniit atorfissaqartinneqarlutillu? Uagut immikkoortortagut marluk. Annertuvoq immikkoortortarput. Taava marloqiusanut aveqqaagatta. Afdeling for Handicap og Socialpsykiatri sagsbehandlerit taava uagut najugaqatigiiffiit allallu. Taava uunga apeqqummut tunngatillugu afdelingitsinni afdelingsledereqatiga aperinikuuara tassunga tunngatillugu akissutaa imaappoq inuit allat nalingalugit periarfissaqarnissaq, ujartortarpaat periarfissat ulluinnarni inuulluataarlutik inuussagunik suunukua periarfissat Kommuneqarfik Sermersuuninngaanniit tunniunneqarsinnaasut. Aamma tassunga atatillugu soorlu ataatsimoorfinni immaqaluunniit qanigisaasut naapinnerini apeqqutigineqakkajuttartut ukuunerupput, qanigisatik taamannak innarluutillit qanoq ikorfartorneqarsinnaanersut, periarfissat suunersut, sukkullu, sutigullu tapersersorneqarsinnaanerit ujartukkajuttarpaat. Ja. Sooruna pingaaruteqartoq innuttaasut innarluutillit akornanni taamatut naapeqatigiilluta avitseqatigiittarnissaq? Siullertut aamma eqqartorparput taanna, inuk kinaluunniit pisariaqartitsisarmat tusaaneqarnissamik, naapinneqarnissamik, paasineqarnissamillu. Taava qanoq, taanna periarfissinniarlugit aamma inuiaqatigiinnut taanna paasineqarnerulernissaat aamma summaajukua. Aamma assersuutigalugu taasinnaavarput. Pisiffimmi sulisooreerpoq Helga. Helga aamma peqataassooq aqagu. Tassani Pisiffimmi sulisut peqatigalugit immikkut nerriveqassapput. Taava innuttaasut naapissinnaavaat Helga apersorlugu innarluuteqaraluarluni ilinniakkaminik naammassinninnikuulluni suli atorfilittut sulinera arlaatigut ila Ajornarfinni naammattuuisarpoq, kisianni aamma tamarmik ajornartuinnaanngillat. Kisianni nuannersortaqarluni. Taakkua Helga peqatigalugu eqqartorneqarsinnaallutik. Tassa periarfissarpassuaqartoq aamma innarluuteqaraluarluni. Ja. Ersersinniarlugu. Tassa ilissi oqaatigivat Kommuneqarfik Sermersuumi innarluutilinnut immikkoortortami marluususi immikkoortut. Ulluinnarni akuutitsinerunissaa eqqarsaatigalugu kommunip ataaniittuni tassa ilissinnut atasuni illoqarfimmilu qanoq suleriuseqartarpisi? Unaaneruvoq sullitagut qitiutillugit suleriuseqarnissarput anguniartuaannarparput imatut paasillugu, kissaatai taavalu piginnaasaat pitsanngorsarniarnissaat namminerisamik inuulluataarnissani anguniarlugu taavalu namminerisamik aalajangiiffissani assigiinngitsuni aalajangiisinnaanera kaammattorniarlugu. Taavalu tassani aamma qitiutinneqartarput sullissisuniit, inatsisit aallaavigalugit illersugaanerat tunngavigalugu qitiutillugu. Qaaqqussissanik aamma allaqqavoq attuumassutillit tikilluaqqusaasut. Kikkut neriuutigivisi takkunnissaq? Kikkulluunniit. Suu. Inuiaqatigiit kikkulluunniit tikilluaqqusaapput. Sapinngisamik amerlanissaat kikkulluunniit. Aamma una. Ja. Eqqaareerpara Pisiffik suliffeqarfittut peqataatitsisorujussuuvoq. Ataasiinnaanngilaq arlallit beskyttet beskæftigelseqartut Pisiffimmi sulisuusarput. Taava una aamma periarfissiissagami suliffeqarfinnut allanut, allatut eqqarsaritsi. Aamma makku aamma innuttaaqataasut ima piginnaasaminnik killeqaraluarlutik aamma inuit allat nalingalugit pisinnaatitaaffillit sulisinnaasut. Unami nunarput tamaat eqqarsaatigalugu peqatigiiffiit aamma paaqqinniffiit suliffeqarfiillu qanoq peqataatitsinerusinnaappat? Peqataatitsinerusinnaapput, aqagu nerriveqarlik, nerrivimmi peqarlik innuttaasut kikkulluunniit innarluuteqanngitsut innarluuteqartulluunniit oqaloqatigalugit periarfissanukusuut tamanut tunniunneqarsinnaasut. Ammanerusariaqarput uagut målgruppigut inuit innarluutillit inuiaqatigiinni inissaqassappasat taava periarfissaqassappatalu. Taavalu uani aamma eqqartukkatsinnut aamma ilaavoq, inuiaqatigiinnut taamannak ammaatitsinerulernermi ilisarineqarnerulernissaat apeqqutaanani kinaanersoq. Taava aamma ukua pingaaruteqaqimmat innarluuteqaraluarlutik piginnaasanik ulikkaarput pikkoriffippassuaqarlutillu. Taakkua aamma assigiinngitsunik ammaanneqarnerulernissaat kissaatigalugu. Tassuugu innarluutilinnut naalakkersuisoq Anna Wangham oqaloqatigiissarput Ulumi. Anna Wangenheim tamassa. Qujanaq. Sooruna taamatut inuit innarluutillit ulloqartinneqartarnera nunarsuaq tamakkerlugu nunatsinni aamma malunnartissallugu pingaaruteqartoq? Siullertut pingaaruteqarpoq ilaatigut pisussaaffeqaratta nunatut. 2012-imi Inatsisartut aalajangerput nunarput aamma inuit innarluutillit pisinnaatitaaffeqarnerat tamakkiisumik nunatsinni aamma atuutsinneqarnissaat pigilissagipput. Taamaattumik pisussaaffeqarpugut nunatut malunnartissallugu. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq ulluinnarni innuttaasut inunnut innarluutilinnut inooqateqartunik kisianni aamma inuiaqatigiinni akuutitsiniarnitsinni ataqqinitsimik inissitsinnissaat sulissutigissallugu taakkua alloriarnerit pisariaqartut ilaatigut malunnartinneqarniarnerat tassani aqqutigalugu piviusunngortissinnaasaratsigu. Tassa massakkut Kingullermik aamma pulaartoriatsigit ilaatigut suut suliniutigissamaarnerlugit eqqartoreeraluarisi. Kisianni ullumikkut killiffitsinnut apeqqutigerusunnarpoq. Innarluutilinnut tunngasut suut Naalakkersuisunit maanna sulissutigineqaleruttorput. Tassa kingullermik aamma oqaatigivara inatsimmi nutaamik saqqummiussisussaavugut upernaamut. Tassanilu ilaatigut borgmesterit aammalu kommunini toqqaannartumik sullissisuusut peqatigalugit inatsisissap imarisassaa eqqartornikuuarput. Minnerunngitsumillu aamma Tilioq aamma peqataatinneqarluni qanimut peqatigiiffinni tusarniaanerit taakkua sukumiisumik ingerlassimavarput. Taassuma saniatigut Inatsisartut ukioq manna ataatsimiinneranni aamma aalajangerpugut maalaarsinnaatitaaneq FN-ip ataatsimiititaliaa aqqutigalugu pisinnaatitaaffinngornissaa aamma iluatsippoq, akuerineqarpoq Inatsisartuninngaanniit. Taavalu ulluni makkunani qaangiussimaleruttortunut inuit nunatsinni tusilartut aamma kommunimi sullinneqarnerannut ima atatillugu aporfiusartut allallu isumasioqatigiissitsinikkut kissaateqarnikuupput qulaajarneqassasoq taakkua ataatsimeersuarnermi. Ulluni pingasuni taanna ingerlanneqarpoq maani Nuummi Hotel Hans Egedemi. Tassanilu paasisassat pingaaruteqartorujussuit toqqaannartumik sullissinermik sunniuteqartissanik samminnittoqarluni. Amerlasuugalu arlaqaraluarput suliniutit, kisianni taakkua eqqaarusutakka immikkut oqaatigerusuppakka, taavalu peqatigiiffinnut aamma 1 million kroner ukioq manna illikartinneqarsimasoq aamma massakkut tunniussimaneqalerluni. Taavalu naalakkersuisoqarfitsinni aamma siullermeertumik tigussaanerusumik kommunini sullissinermi toqqaannartumik pikkorissaanerit ingerlanneqaleruttorput. Massakkut Qeqertallip Kommuniani sullissisup massakkullu Avannaata Kommuniani sullissisut naammassileruttuarput pikkorissaanerit. Taamaalillutik una aporfiusartoq inunnut innarluuteqartunit ilaqutaasunillu saaffiginninnermi kommunimi paasineqanngitsutut misigisarnerat ilaatigut pitsaanerusumik inatsit atuuttut aallaavigisaannik sullinneqarnissaat qulakkeerniarlugu pikkorissaanerit massakkut aamma ingerlatileruttoratsigit. Tassa suliniuterpassuit ingerlanneqaleruttorput. Unami innarluutillit tapersersorneqarnissaat sukkanerusumillu sullinneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Qanoq suliniartoqarpa? Tassa suliniutit pingaarnerpaat ilagisaat ukiuni arlaqalersuni oqariartuutigineqartarsimasut aporfiusartut, tassa angajoqqaajusut imaluunniit innarluuteqartunut qanigisaasut kommunini saaffiginnikkaangamik taanna aporfittut isigineqartartoq. Ilaatigut sullissisut inatsimmi ilisimasaat imaluunniit malinnissinnaanerat killeqartutut oqariartuutigineqartarmat. Aamma ilaatigut Inatsisartut Ombudsmandiata qaqilertortuartarpaat ukiuni kingullerni. Taamaattumik tigussaasumik ukua naalakkersuisoqarfinni inuit sulisut marluk pikkorissaanerit ingerlallugit sullissisunut toqqaannartumik sanileralugit ilitsersorlugit ingerlapparput. Aammalu inatsit nutaaq upernaamut saqqummiussassarput atuutileriarpat aamma assinganik nutaamik pikkorissaanerit ingerlanneqartussaassapput. Tassa taanna aporfiusoq pisinnaatitaaffinnik ilaatigut eqquutitsineq ajortoq piffissap aalajangersimasoq iluani kinguarsaasutullu soorlu aamma ima misigineqartartoq iliuuseqarfiginiarlugu taamatut tigussaasumik ima pikkorissaanerit ingerlatileruttorlugit oqaatigissavara. Qujanartumik suliniutit assigiinngitsut aamma ingerlanneqartut. Naggasiutigalugu tassa innarluutillit uku qanigisaalu eqqarsaatigalugit aqagu taamatut ulloqartinneqarnissaanut qanoq oqarfigerusuppigit? Ulloq nalliussilluarnissaanut soorunami kissaassivunga aamma ila nunatsinni soorlu meeqqat ulluat nalliussisarparput meerartagut nunatsinni nuannaartillugit sammisaqaqatigalugit pisarlugit. Taamaammat neriuutigeqaara aamma aqagu ulloq immikkut ittumik qanigisaasut sullissisuusut kikkuugaluarpatalu aamma inuiaqatigiinni inunnut innarluuteqartunut nunatsinniittunut isiginnittaaseq inuppalaassusermik nassataqartoq kiinersinnaaneq taanna malugitinnissaa assorujussuaq kissaatiginarpoq. Anna, qujanaq piffissaqarfigilaarluta takkussinnaagavit. Ja, ilissilu. Tassuugu naggasiissaagut. Siinakkut Sikkersorlu, tassa aqagu katersortarfimmi åbent huseqartitsilerussi, suut pissarsiarineqarnissaat neriuutigaasigit? Immaqa ukua qanoq sullinneqarsinnaanertik aamma ilisimaarinerulersinnaavaat. Taavalu ukua suleqatigut qanimut soorlu ergoterapi, faggruppillu allat qanoq saaffigineqarsinnaanera aamma paasiniarneqarsinnaalluni. Suut qilanaarinerpaavisigit? Ataatsimoorneq. Nuannisaaqatigiinneq. Taava pingaarnertut ataasialinnginnami ila taamanna ataatsimooqatigiinnermi nuannisaartitsineq, nuannisaartinneqarnerat, ataatsimooqatigineqarnerat nuannertuaannarpoq. Qilanaakkunnarput. Naggasiutigalugumi isiginnaartunut qanoq oqariartuuteqarusuppisi? Immaqa peqataatitsisaat ataatsimoorluta. Inuit innarluuteqaraluarpataluunniit nalingalugit naapittuaannarnissaa taanna. Aamma nuannertuaannarpoq immikkut aamma pissarsiaqarnartuaannartuugami. Imaanngitsoq inuit isaasalerlugit nalinginnaasut kisimik attaveqarfiginissaat. Aamma ima malunnartarami soorlu allatut saaffiginneriaaseq atorlugu peqataatitsigaanni ammanerullutik peqataanerulertarnerat. Taamaammat ammasuunissaq peqataatitsinissaq kiinnertuaannarnissaq. Tikilluaqqusineq. Ammaffigalugit, pikkoriffinik ammattorlugit. Ja, sorpassuupput. Ja. Nuanneraluaannarpoq, imaallaat aamma paaseqarlutalu. Isumanik tusalaarlutalu. Ila, ilumut. Siinakkut Sikkersorlu qujanaq taamatut piffissaqarfigilaarsinnaagatsigu, aqagulu iluatsilluarisiuk aaqqissuussassarsi. Qujan. Qujan. Nuummiikkuit aqagulu pisussamut tassa nunarsuaq tamakkerlugu innarluutillit ulluanni soqutiginnillutit Nuup Katersortarfiani Kommuneqarfik Sermersooq taamatut ammasumik 10-niit 2 tungaanut soqutiginartunik assigiinngitsunik aaqqissuussissamaarpoq. Sinerissamilu aamma qularnanngilaq sumiiffinni assigiinngitsuni aaqqissuussat assigiinngitsut alakkarneqarsinnaajumaartut. Uagut sisamanngorpat uteqqikkumaarpugut, qujan isiginnaaraat, unnussiorluarnilu.